it is important for me to tell you briefly a little bit about ourselves and the story of this project. We have been chroniclers of news and contemporary events for nearly 200 years, if you consider that the origins of the Statesman date back to 1818, when the Friend of India, the newspaper from which we are directly descended, first hit the stands. In 1875, we became the Statesman. As a newspaper, we have always stood for a set of values, and the highest of these is truth. The institutional record of the Statesman will bear out the fact that even while being a constructive part of the establishment, we have never fought shy of calling a spade, sometimes at considerable cost to ourselves. The role of the Statesman in exposing the Bengal famine is well documented. Under the emergency conditions of World War II, the Statesman published on 22nd August 1943 a series of graphic photographs depicting starvation and suffering of men and women dying of hunger because of a man-made famine. A Harvard University study noted in 2009 that the photos of human suffering under the British had a profound psychological effect and marked the beginning of the end of colonial rule. Just the other day, as another anniversary of the infamous emergency was marked, our Minister for Information and Broadcasting, Sri Venkaiah Naidu, wrote a personalized account of those days in a contemporary, where he named the Statesman as one of a handful of newspapers to have resisted the draconian controls on freedom, especially press freedom. And of course, the most famous quote on press freedom was from none other than Advaniji. But not many are aware that immediately after the emergency, when the Statesman ought to have been basking in the glow of its editorial stance in difficult days, even seeking to profit from it, it opted to do its job of constructively criticizing the policies of the new Janata government. Over 3 decades of Marxist rule in West Bengal, the Statesman was often the lone voice of dissent, highlighting excess and reminding the rulers of their constitutional duties. We faced, as a consequence, harassment, prosecution, and even arrests. We stuck to our guns. But we have not only been purveyors of newspapers. While there is no accurate record of when the Statesman first ventured into book publishing, it must at least have been in 1905. And I say this with authority because many years ago, I stumbled upon a book named Great Short Stories of the World, published in that year by the Statesman. Over the years, and whenever an apt topic has presented itself, the Statesman and its subsidiary company, Nachiketa Publications, have published books on a variety of subjects. The book that is to be released today is the outcome of a discussion our chairman, Mr. R.P. Gupta, and I had last year about the presidency of Sri Pranab Mukherjee. Both of us had been struck by the dignity and wisdom that our president brought to his job, and we talked about an appropriate manner to pay tribute. After much deliberation, we decided that a well-produced photo essay covering this presidency would be the perfect salute to an exceptional head of state. Having fleshed out the idea, we suggested it first to the President's then Press Secretary, Sri Venu Rajamani, who fortuitously is here with us today, despite having recently been appointed our country's ambassador to the Netherlands, and then to the Secretary of the President, Srimati Amita Paul. It was their support and encouragement that brought the book to life. I will not say very much more about the book, except that it captures images of this presidency and highlights the various roles that Sri Pranab Mukherjee has played with skill, maturity, sagacity, and empathy. It has been photographed with great skill by Varun Joshi, who is here. Gaps in the narrative have been filled by drawing on the photo archives of Rashtrapati Bhavan. The book, I hope you will agree when you get a chance to see it, has been produced to the highest standards. It was therefore only appropriate that such a labor of love should be released by our esteemed Prime Minister,
who very graciously agreed to present the first copy to the Honorable President. The Prime Minister sets a dizzying schedule for himself. A look at his engagements of the past few days alone will bear testimony to the superhuman standards he sets for himself in his service to the nation. The grueling hours he spends as part of his mission to transform India, regardless of the political costs he might have to pay. And yet, as he told Mr. Gupta and me when we called on him last night, he was happy to perform today's task to honor our president. His exact words to us were, "Ye aapne bahut acha kaam kiya hai." For us, there can be no higher praise. I hope all of you and the larger audience outside these precincts will like our humble tribute to our 13th head of state, because President Pranab Mukherjee has truly been a statesman. Thank you. आदरणीय राष्ट्रपति श्रीमान प्रणब मुखर्जी जी, यहाँ उपस्थित मंत्रिपरिषद के मेरे सभी साथी, आदरणीय अडवाणी जी, स्टेट्समैन ग्रुप के चेयरमैन श्रीमान R.P. गुप्ता, एडिटर श्रीमान रविंद्र जी, और जिनका अथाग पुरुषार्थ रहा इस काम में, वैसे फोटो जर्नलिस्ट भाई वरुण जोशी, (1875) 1875 तब से लेकर के एक सुदीर्घ यात्रा और स्टेट्समैनशिप के साथ चली। कई पड़ाव आए, कई राहबर आए, कई संकट भी आए, लेकिन स्टेट्समैन ने अपनी जिम्मेवारियां पूरा करने का भरपूर प्रयास किया। कल मुझे काफ़ी देर मिस्टर R&R के साथ गप्पे गोष्ठी मारने का मौका मिल गया था। एक बार श्रीमान ईरानी जी के साथ बहुत विस्तार से बातें करने का अवसर मिला था। वो हमारे बड़े प्रखर आलोचक रहते थे, लेकिन उनके साथ बात करने का बड़ा मज़ा आता था। काफ़ी कुछ उनके पास रहती थी, व्यंग विनोद भी उनका सहज स्वभाव था, तो वो भी एक मौका मुझे कभी मिलता रहता था। हमारे देश में एक कमी रही है, शायद कारण क्या होगा, और हो सकता है मेरी बात से सब सहमत न भी हो। हम हिस्ट्री कॉन्शियस सोसाइटी के रूप में कभी उभरे नहीं, और इसलिए जैसे अंग्रेजों का देखो तो हर छोटी छोटी चीज़ को संभालते हैं। अभी मैं पोर्चुगल गया था, तो गोवा और पोर्चुगल जब वहाँ शासन चलता था, जो पत्र व्यवहार था, कई वर्षों से प्रयास हो रहा था कि वो आर्काइव्स में से हमें उन पत्र कम से कम जेरोक्स मिल जाए। इतने लंबे समय का इतिहास उसमें पत्रों के माध्यम से पता चलता है, और इस बार मैं गया तो सरकार ने उसको स्वीकार करके सारे पत्रों का एक कॉपी गोवा सरकार को दिया है। यानी वो पत्रों का संपुट अपने आप में सारे विकास यात्रा घटनाक्रम का एक गवाही के रूप में मिला है। हमारे यहाँ उसको किसी ने संभाला नहीं। आज भी हम देखें तो भारत की कई चीज़ें अगर हमें स्टडी करनी है तो हमारे स्कॉलर्स को
ब्रिटेन में जाकर के वहाँ की लाइब्रेरियों को खोजना पड़ता है, निकालना पड़ता है। और क्योंकि मूलतः हम लोगों की प्रकृति नहीं रही। मैं समझता हूं कि ये किसी व्यक्ति भक्ति का विषय नहीं होता है। राष्ट्र के जीवन में इन व्यवस्थाओं का बड़ा महत्व रहता है और उसको इतिहास की घटना के रूप में लेकर के अगर हम चलते हैं तो हम भावी पीढ़ी के लिए बहुत बड़ी सेवा करते हैं। अब ये तो एक तस्वीर आता है, हमें सामान्य मानवी को राष्ट्रपति जी यानी अगल बगल में सब बड़े बड़े कद्दावर लोग चल रहे हैं, बड़े प्रोटोकॉल हैं, राष्ट्रगान हो रहा है, बड़े विशिष्ट परिस्थिति में खड़े होते हैं, विशिष्ट यही दुनिया देखती है। लेकिन उन व्यवस्थाओं के बीच में एक जिंदा दिल इंसान होता है। वो तब पता चलता है जब किसी फोटो जर्नलिस्ट के कैमरा के में क्लिक होता है और कल जब हम इसको किताब के रूप में देखेंगे, अच्छा हमारे राष्ट्रपति जी बालक की तरह हंसते हैं, ये अपने आप में छू जाता है जी। विदेश का कितना ही बड़ा मेहमान आए, साइज कितनी ही ऊंची क्यों ना हो, उस तस्वीर से पता चलता है मेरे देश के राष्ट्रपति का आत्मविश्वास कितना जबरदस्त है, अनुभव गर्व होता है। ये सारी चीजें इस सारे ग्रंथ के अंदर समाहित है। यानी कि पद व्यवस्था के अतिरिक्त भी मेरे राष्ट्रपति होते हैं, उनके भीतर भी एक इंसानी जिंदगी की यात्रा होती है। उसको जब कैमरा के रूप में देखते हैं, तस्वीर के रूप में जो प्रकट होती है। अब जब महात्मा गांधी थे उस समय तो इतने न कैमरा थे, इतनी व्यवस्था थी, लेकिन जब दो तस्वीर देखें गांधी जी कि एक में झाड़ू हाथ में लेकर के सफाई कर रहे हैं और दूसरी एक तस्वीर में माइक्रोस्कोप में बारीकाई से देखते हैं, तब पता चलता है कि इंसान के व्यक्तित्व का विस्तार कहाँ से कहाँ होगा। दो तस्वीरें गांधी को यहाँ से यहाँ दो रूप में दिखाने की ताकत रखते हैं। यानी एक प्रकार से जो तस्वीरकार होता है वो जब तस्वीर लेता है तब उस मोमेंट को उस रूप में पकड़ता है जो मोमेंट इतिहास को अमरत्व का बख्शिश देने का सामर्थ्य रखती है। इतिहास को अमरत्व देने का कारण इस ऐसे एक डॉक्यूमेंट में होता है और इन चीज़ों को उसमें लाने का प्रयास वरुण जोशी ने किया है। स्टेट्समैन की टीम ने इसको बखूबी प्रस्तुत किया है। वरना जिस समय टेक्नोलॉजी के द्वार से एसएमएस की दुनिया शुरू हुई थी तो आपने देखा होगा बहुत बड़ी मात्रा में आर्टिकल छप रहे थे कि ये एसएमएस ऐसी चीज आ रही है कि पत्र लेखन की दुनिया ही समाप्त हो जाएगी। पत्र लेखन अपने आप में मानव संस्कृति की एक अहम विरासत है। अगर वो खत्म हो गई तो भावी पीढ़ी के हाथ कुछ लगेगा नहीं। ये भी जिनको मालूम होगा 25 साल पहले ये सारे आर्टिकल छपते थे, तब उनको भी पता नहीं था कि टेक्नोलॉजी इतनी बदल जाएगी कि शायद हर एक इंसान अपने आप में क्रिएटिव बन जाएगा, अपने आप में लेखक बन जाएगा और नई नई टेक्नोलॉजी हमारे भीतर की क्रिएटिविटी को जन्म देगी और वो शायद सुरक्षित भी हो जाए। एक जमाना था जब ऑटोग्राफ का महात्मा रहता था, धीरे धीरे फोटोग्राफ की ओर बढ़े और अब ऑटोग्राफ फोटोग्राफ का कॉम्बिनेशन सेल्फी आ गई। देखिए बदलाव कैसे हो रहा है। सेल्फी, फोटोग्राफ और ऑटोग्राफ दोनों का कॉम्बिनेशन है। यानी मूल विचार से बदलाव होते होते कहां से कहां पहुंचता है, इसमें हम अनुभव करते हैं। इस पूरे ग्रंथ को देखेंगे जिसमें मुझे लगता है कि
अखबारों के माध्यम से दुनिया ने जो राजनेताओं को पहचाना है, क्षमा करें मुझे, यहाँ काफ़ी अखबार वाले हैं, उस अखबार के झरोखे के उस दायरे के बाहर भी राजनीतिक जीवन में जीने वाला कोई इंसान भी होता है। ये रोजमर्रा की आपाधापी में अखबार पकड़ नहीं पाता है, लेकिन कुछ समय के बाद रिसर्च करके जब चीज़ें आती हैं तब लगता है कि वो रोजमर्रा की जिंदगी में देखे गए इंसान के ऊपर भी एक और इंसान बैठा हुआ है। और इसलिए उसकी भीतर की सच्चाई को जानने में मैं समझता हूँ ये ग्रंथ आदरणीय प्रणव दा को जानने के लिए, उनके निकट जाने के लिए, और कभी कभी तो लगता है उनके भीतर जाने का अवसर दे रहा है। और इस महत्वपूर्ण काम के लिए मैं गुप्ता जी और उनकी पूरी टीम को और विशेष करके भाई वरुण जोशी को हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं। मेरा सौभाग्य रहा है कि आदरणीय राष्ट्रपति जी के साथ मुझे काम करने का अवसर मिला। मैं अपने जीवन में देखता हूं कि मुझे एक अवसर आया आपातकाल में। मैं राजनीति में नहीं था, सामाजिक जीवन से जुड़ा हुआ था, लेकिन आपातकाल में भिन्न भिन्न विचार के लोगों के साथ काम करने का अवसर आया। एक्सट्रीम एक दूसरे के खिलाफ खड़ी हुई विचारधाराओं के बीच काम करने का अवसर हुआ। मेरी आयु बहुत छोटी थी, लेकिन उस जीवन में बहुत कुछ सीखना समझना लोगों से मिला। हमारे यहाँ गुजरात विद्यापीठ के वाइस चांसलर हुआ करते थे धीरूभाई देसाई। उनके घर में जाना आना, आपातकाल था तो प्रखर गांधीयन थे। रविंद्र वर्मा, समाजवादी विचारधारा और कांग्रेस में जीवन, ऐसे लोगों के बीच में बड़ी करीबी से जीने का मुझे अवसर मिला। जॉर्ज फर्नांडिस के साथ बड़ी करीबी से जीने का अवसर मिला। एक मेरे मोल्डिंग में वो एक बहुत बड़ा अवसर था। मुख्यमंत्री बना तो मुझे आज गर्व से मैं स्मरण करता हूं, कांग्रेस के दिग्गज नेता नवल किशोर शर्मा जी के साथ काम करने का सौभाग्य मिला। बहुत कुछ सीखने को मिला और मैं मानता हूं कि मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा सद्भाग्य रहा कि मुझे प्रणव दा की उंगली पकड़ करके दिल्ली की जिंदगी में अपने आप को सेट करने में बहुत बड़ी सुविधा मिली। बहुत बड़ा मेरे लिए एक बहुत बड़ा संबल रहा। मैं एक ऐसा इंसान हूं जिसको हमेशा चिंता रहती है काम जल्दी पूरा ना हो। अगर खाली हो जाऊंगा तो शाम को करूंगा क्या। एक बार मैंने किसी अखबार में, हमारे यहाँ से खबरें तो लीक कर ही लेते हैं आप लोग, आपकी बड़ी कुशलता तो रहती है। तो मैं एक दिन अफसरों की मीटिंग लेता रहा था, करीब 8-9 बज गए होंगे। तो मीटिंग 9 बजे करीब समाप्त हो गई। तो मेरे मुंह से निकल गया, अरे इतना जल्दी पूरा हो गया, और रात को 9 बजे भी। तो मैं चलो भाई ठीक है, जाएंगे देखेंगे क्या समय कैसे बिताएंगे, सोचेंगे। ऐसी जिंदगी में एक भी मेरी मुलाकात पिछले 3 साल में राष्ट्रपति जी के साथ ऐसी नहीं रही जिसमें उन्होंने पिता की तरह, और मैं बहुत अंतर्मन से कह रहा हूं, कोई पिता अपने संतान की जैसे देखभाल करे। देखो मोदी जी, आधा दिन तो आराम करना ही पड़ेगा। मुझे दा कहते हैं, प्रणव दा कहते हैं, भाई इतना काहे दौड़ रहे हो, कुछ कार्यक्रम कम करो, तुम तबीयत का संभालो।
चुनाव के दिन थे उत्तर प्रदेश में, मुझे कहते हैं कि अरे भाई जीत और हार चलती रहती है, लेकिन कोई शरीका के देखोगे कि नहीं देखोगे? ये राष्ट्रपति के दायित्व का हिस्सा नहीं था, लेकिन उनके भीतर का इंसान अपने एक साथी की चिंता। और मैं मानता हूं कि ये व्यक्तित्व, ये संबंध, ये रूप राष्ट्र जीवन के लिए एक बहुत बड़ा हम जैसे लोगों को प्रेरणा देने वाला काम होता है। और वो काम प्रणव दा ने किया है, आदरणीय राष्ट्रपति जी ने किया है। मैं उनका आदरपूर्वक नमन करता हूं। और आज भाई वरुण जोशी को बधाई देते हुए इस अमूल्य विरासत आने वाली पीढ़ी के लिए तैयार करने के लिए बधाई देता हूं। स्टेट्समैन ग्रुप को बधाई देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। Good evening, Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi, Shri Lal Krishna Advani, Shri R.P. Gupta, Shri Ravindra Kumar, distinguished Union Ministers, Members of Parliament, ladies and gentlemen. At the outset, let me express my deep gratitude to all of you for honoring me being present on the happy occasion of bringing out a publication by Statesman on the photo essays of my activities as 13th President of the Republic of India. Frankly speaking, I was little unwilling and I felt shy of and wondered what benefit we will have by having this photo essays and photo album. But my friends in the Statesman, they thoroughly convinced me when I put my queries to them that every program of President is communicated to the media through press release, and almost every function is covered by the media. So, what purpose would it be served by bringing it a photo album, pictorial story of the 5 years of presidency? Answer was truly convincing, simple. They pointed out that what appears in the media, Mr. President, is extremely short-lived. It has its currency till the next headline. Sometimes maybe 24 hours, or sometimes it may be even less. Therefore, there is a need for the posterity, if somebody wants to pursue it, wants to know, they should have access. Distinguished guests, you shall have to keep in mind when I say that as a Bengali, and particularly as a Calcuttan, I grew literally with Statesman. Not only me, my contemporaries, or even before that, Statesman was inevitable, and there was a humor that even
a communist cadre would refuse to go to the rural areas if he is not assured that in the morning he will get a copy of Statesman, if not on the same day, but at least of the previous day. That was the situation. So when the request comes from Statesman, I thought that I cannot but accept it. And I express my deep gratitude to Sri Gupta, Ravindra Kumar ji, and Binod Joshi ji for bringing out this book, photo essays, and covering the 5 years period of 13th presidency. One personal incident I will mention too. I was not even in politics then. I was a student of postgraduate class in history, modern history in Calcutta University. At that point of time, in those, even now and in those days, it was very prevalent that eminent persons were sent, especially two socialist countries, China and Russia. They received large number of eminent personalities as editors, teachers, writers, playwrights, actors. And they used to come and give and make their impressions available to the people. So one such editor of a Bengali daily was invited to visit Soviet Russia. He came, and he was also a very not only powerful editor, but a very powerful poet. And he wrote a poem on his impression on visit of Russia, that a new awakening has taken place. I am talking of the late 50s and early 60s. And he visited the Central Asian republics, and very passionate, long poetry he wrote. I do not know what struck my mind. I wrote a letter to the editors in Statesman protesting that why can't he see the awakening of a new generation of people in the valleys of Damodar or Mahanadi or Mayurakshi, where also awakening of new people coming out of poverty are being created. Then I went to inquire what is the fate of my adventure, and I was surprised. When I inquired it about the desk, I was told and sent to somebody senior, unfortunately I do not remember the name. He met me. He said, I got your letter. It's very good. But young man, I would like to give you an advice. When somebody writes, a creator, a poet, an artist, a novelist, he is not confined by any territorial limitations or geographical limitations, or in any particular time frame. As a young man, you keep in mind that creative mind is to be respected, whether it is in the context of a land not known to you. I do feel, unfortunately I do not remember, but this is a very solid advice to a young man who has always kept that mind, that art can never be limited, creative faculties can never be limited by time or by geography or by circumstances. Truly, it is beyond time
beyond any limitation. Its appeal is universal. And at the same time, I must very candidly admit you that most of the time we disagree. My views were not agreed to by the statesmen. Similarly, the views of the statesmen were not acceptable or agreed to me. But we both agreed that we will agree to disagree with each other. And long 60 years or even more than that, myself and statesmen are lived in that circumstances, that we love each other and also we quarrel each other, we argue with each other, and finally we agree and we agree to disagree again from the next day. I am deeply grateful to you, Mr. Gupta and Mr. Ravindra Kumar, and particularly to Mr. Joshi, who has taken the trouble of traveling with me over a long period of time. And my travel schedule really was very hectic. And truly sometimes it appeared, as I read in a beautiful poetry, perhaps either Thomas More or Robert Sade, time is being compared with a gypsy man. Time, you old gypsy man. And there, in course of the description, it is said, last week in Babylon, last night in Rome, right now under Paul's Dome. Paul's Dome means St. Paul's Dome. So like a gypsy man, I travel a lot, and Mr. Joshi had the trouble of traveling with me to different places to take the picture, apart from Rashtrapati Bhavan and various other functions. I am deeply grateful to you, and I take this opportunity to express my deep gratitude and appreciation to Prime Minister. Normally, I am not making any comment right now. Little more than 3 years, we have acted in close cooperation. It is not that there cannot be any divergence of view. Surely there have been divergences of views, but we have been able to keep that divergences, if there be any, only to ourselves. It did never find any place anywhere, and it did not affect the relationship between the President and the Prime Minister, between the titular head and the actual head of the administration and the Council of Ministers. Many a times, Finance Minister is present here. I do not know how many times I have given him trouble of calling him and consulting, why this, why not this, and finally, I must say, he convinced me like an able and effective advocate, and I had to concede to his reasoning, and functioning of the government was never disturbed, was never stopped, was never delayed, perhaps I can claim with confidence. Thank you, ladies and gentlemen. Jai Hind. Respected Rashtrapati Ji, respected Pradhan Mantri Ji, dignitaries, friends, ladies and gentlemen. On behalf of all of us in statesmen, it is a matter of pleasure and privilege for me to propose a vote of thanks. Firstly, I would like to thank our President, Honorable Shri Pranab Mukherjee Ji, for having allowed us to put together this ambitious photo essay, which I hope will prove to be an enduring record of an outstanding presidency. Sir, you are very indulgent and patient as this project was put together, and we thank you most sincerely for this. With your wisdom and maturity, you have been a source of inspiration to us, and we hope you will continue to guide us.
I would next like to thank our Prime Minister Ji, Shri Narendra Modi Ji, for having very kindly accepted our invitation to release the book President Pranab Mukherjee, A Statesman, and present the first copy to the Honorable President. These are momentous times, and you, sir, are piloting the nation through a transformative process that promises to change the face of our economy and our society. I take this opportunity to compliment you on the introduction of independent India's most revolutionary economic measure, GST. You have taken this and so many other steps, sometimes at breathtaking speed, to uproot the many corrupt interests that are choking our beloved country. As an Indian, I feel proud of the global stature you have given to all of us. We are aware, sir, of the huge pressures on your time. We are therefore most sincerely grateful to you for the time you have spared to honor us with your presence and for your inspiring words. I also want to thank Shri Advani Ji, Shri Arun Jaitley Ji, Shri Vijay Goyal Ji, Shri Arjun Sikri Ji for their presence and encouragement. I must thank the dignitaries and friends who have taken time out of their schedules to grace this occasion with their presence. I know they have done so because of the affection and respect they hold the Honorable President in. But I hope it is also because of their good feelings towards the statesman. I would be failing in my duty if I did not thank members of President's Secretariat who have helped us at each stage of this project. Mrs. Amita Paul, Secretary to the President, was involved in the project from conception to execution, and we are very grateful to her. Mr. Venu Rajamani, the former Press Secretary and our present Ambassador to Netherlands, was in many respects the architect of this project. I am especially delighted that he happens to be in New Delhi and is present at this function. I would also like to thank all members of the Rashtrapati Bhavan staff, especially the Deputy Press Secretary, Ms. Shamima Siddiqui, the Deputy Military Secretary, Group Captain Sanjeev Sethi, and the President's Private Secretary, Shri Abhijit Rai, who have always been supportive of our efforts. I must express my thanks to young Varun Joshi, who worked painstakingly on this project and put together a photo essay all of us in Statesman can be proud of. Finally, I must thank my colleagues in Statesman who have worked relentlessly to make this project and this function a success. Thank you.